قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. Ай оцу бану Исраила, цара Мусас, Ӏалайхиссалам, шуна Дала омар дина бежанана урс хьакха аьлла. Бежан де, цунна урс хьакха аьлла Дала омар дина аьлча, уьш дукха хеттарш дан буьйлабелира уьш. Дала шайна омар динарг кхочуш ца деш, шайга аьлларг динчхьана бовлуш болу, шайга аьлларг ца деш, юха-юха хеттарш деш, тӀаккха оцу кепара шайна халча даьккхира цара. ТӀаккха юха, цул тӀаьхьа юха цара хоьттуш дерг хӀун дара? Цара элира: «Ахь дехахьа хьайн Делега, يبين لنا ما هي, хӀун бежан ду иза, юха тӀаккха и хӀун бежан ду бохуш. Цунна тӀе дуьххьара, цул хьалха и хӀун бежан ду, и хӀун бос болуш ду бохуш хиттинчул тӀаьхьа юха хиттира цара, Мусага дийхира цара, Аллахьига, яъни хьайн Делега дехахь тхуна иза хӀун бежан ду аьлла, баккъала и бежана тхуна, цунах кегар хилла тхуна оцу бежанах. Муьлха бежан ду и, хӀун сифат долуш, хӀун куц долуш ду и оха урс хьакха дезаш долу бежан аьлла. وإنا إن شاء الله لمهتدون, элира цара. Ахь хӀинца а тхуна юха и билгал дахьа, тӀаккха, я Аллахьан пурбанца, Аллахьан лаахь, тхо нийсонан тӀе нислур ду-кх, элира цара, бану Исраил. ТӀаккха Мусас элира цаьрга: قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول. Цо элира, иза Аллах Ӏазза ва Джалла боху, иза бежан ду, لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. Ай, и бежана, болх бина, кӀадделла бежан муха хуьлу, гуттар а дуьйхьна вочу даьлла. Оцу кепара дац шуна и бежан, элира цаьрга Мусас, Ӏалайхиссалам. Латта охкуш а бежан гуттара а дӀадоьжна долу бежан кӀадделла хуьлу-кх, оцу кепара дац хьуна иза. ولا تسقي الحرث, я, масалан, латтана хи дуьллуш кӀаддина дац хьуна и бежан. مسلمة لا شية فيها. Иза цӀена бос болуш бежан ду иза, шена юкъахь кхидолу беснаш а доцуш. Масалан, кхул хьалха царна билгал динарг хӀун дара? Иза серла можа бос болуш, хаза бос болуш бежан хилар билгал динера царна. ТӀаккха хӀокху аятангахь юха а цаьрга боху, иза шена тӀехь тайп-тайпана беснаш а долуш, кӀай, Ӏаьржий бос болуш дац хьуна иза. Иза шайн серла можа бос болуш бежан ду хьуна аьлла, элира цаьрга Мусас, Ӏалайхиссалам. قالوا الآن جئت بالحق. ТӀаккха элира: хӀинца бакъдерг элира-кх ахь тхоьга аьлла. ХӀинца элира-кх ахь тхоьга бакъдерг аьлла. فذبحوها وما كادوا يفعلون. Эцу меттехь цара цунна урс хьаькхира, амма уьш я герга бацара хьуна цунна урс хьакха. Оццул хеттарш дичий бен ма, шайна ма-хуьллу, эцу бежанна урс ца хьакха гӀерташ бара хьуна уьш, боху сийлахь волчу Аллах Дала. Цул тӀаьхьа хӀокху аяташкахь лекха сийлахь волчу Аллах Дала вайна билгал деш, тӀаккха уггар хьалха, эцу меттехь бану Исраилса: «وإنا إن شاء الله لمهتدون», алара, тхо Аллахьан лаахь, Аллахьан пурбанца, إن شاء الله, тхо нийсонан тӀе нислур ду хьуна аьлла-кх цара, юха тӀаьххьара хеттинчул тӀаьхьа хӀун бос болуш ду, хӀун бежан ду иза бохуш. Эцу меттехь Ӏеламнаха боху, Ибн Касирас ма-аллара, цара: «إن شاء الله، وإنا إن شاء الله لمهتدون», цара ца аьллехьара, ай, тхо Аллахьан пурбанца, إن شاء الله, тхо нийсонан тӀе нислур ду аьлла дацахьара, уьш цкъа а нийсонан тӀе бевр бацара хьуна боху. ХӀунда аьлча цул тӀаьхьа цара и бежан дийначул тӀаьхьа, шайн Дала оццул дукха хеттарш дина доллушехь, делахь шайна тӀедиллинарг тӀаьххьара урс хьаькхна-кх цара оцу бежанан, боккха мах цунах дӀабелла боллушехь. ХӀунда аьлча и бежан, Ӏеламнаха ма-аллара, цхьа тӀаьхьа да воцучу цхьана боберачунна, цо а цуьнан нанас кхиош бежан хилла иза. Цхьа хаза бос болуш, хаза бежан хилла иза. ТӀаккха юха цара и юха-юха дукха и хеттарш деш, шаьш шайна халчу даккхар цара и бахьана долуш, эцу меттехь царна Дала тӀаьххьара и бежан царна, оцу бежан куц долуш долу и бежан царна карийча, и шен бежан долуш волу оцу кӀанта аьлла-кх, ша хӀара шуна бежан духкур ма дац, оцунна цӀока юй, оцу цӀокан чохь, хӀун олу цунах, и цӀока чу лоцуш деши аша цунах делчий бен ша духкур дац шуна аьлла, оццула беза мах хӀоттийна и бежан эца дезна цара. ТӀаккха оццул и шайн хала дар бахьана долуш, хӀетте цара шаьш и ца дича ца бовлун дера, цара шайн тӀаьхьа дерг кхочушдина. ТӀаккха цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «قالوا الآن جئت بالحق». Ай, цара бану Исраилса Мусага алара: «ХӀинца хьо тхуна бакъдерг деа-кх ахь, хӀинца эли-кх ахь тхоьга бакъдерг», алара, хӀокху меттехь гойту хьуна боху церан жахӀлал. ХӀунда аьлча Муса, Ӏалайхиссалам, тӀаккха иза а ца хилла царна бакъдерг дуьйцуш, кхин мила хир вара? Кхул хьалха мел дукха АллахӀан аяташ, АллахӀан билгалонаш гайтинера цаьрга Мусас. Оццул шайна и гайтина доллушехь, уьш даиман юхабовлуш бара, даимна юхабовлара уьш. ТӀаккха хӀокху меттехь уьш чӀагӀ ца луш, шайга и оцу бежанан урс хьакха аьллачхьана, чӀагӀ ца луш, шайга аьлларг динчхьана бовлуш болу, цара и хеттарш дукха дар бахьана долуш, уьш оцу шайна Дала омар дина долчу хӀуманна тӀехь чӀагӀбалар бахьана долуша, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала царна и ша тӀедиллина долу омра а чӀагӀдира царна. Иштта тахана бусулба нахана хаа деза, хьуна Дала тӀедиллина долу хӀума, и хьайна кхочушдинчхьана волуш ву хьо, чӀагӀвала а ца гӀерташ. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь дерг кхочушдинчхьана волуш ву хьо, чӀагӀвала а ца гӀерташ. Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна деана долчунна тӀехь кхачам бинчхьана волуш ву хьо. Хийлаза цхьаболчу нах гина-кх вайна, масалан, динахь кхетам боцуш болу нах хуьлу дукха хьолехь, масалан, цхьана стагигара, цхьана стагана хьукам дечу хенахь цхьана, цо и дина, это означает, и лаьаш вара бохуш. Ай, биллавазим олу цунах, лазим царни, цо хӀара хӀума динехь, значит, и дан лаьаш вара бохуша, хилла долуш долу хӀуманна царни хийлаза бусулба нахана тӀе харцо кхуллу. Масалан, такфирангахь совбуьйлуш болу нах баха вай. Масалан, тайп-тайпана хуьлу-кх оцу хьолашкахь, оцу стага хӀара аьллехь, значит, цунах лууш дерг иза ду, тӀаккха иза динчуьра ара волуш ву бохуша, хийлаза харцо юьйцу цхьаболчу наха. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна билгал дина Къуръан чохь, хӀара керист ву, хӀара бусулба ву, хьуна кхачам бу иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьллачулла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна омар динчулла, совнах хӀуманаш дийца гӀуллакх дац цхьанний. Дала шайна хьадеана, Дала шайна билгал динарг, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна билгал динчу тӀехь кхачам бан беза. Шайн кхетамца иза талла а ца гӀерташ, шайн кхетамца иза нахана дийца а ца гӀерташ. ТӀаккха цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «فذبحوها وما كادوا يفعلون», боху. Цара тӀаьххьара урс хьаькхира оцу бежанан, делахь а, уьш шайна ма-хуьллу урс хьакха гӀерташ бацара хьуна оцу бежанан. Мелла а юхабуьйлуш бара хьуна уьш, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀокху аятано гойту вайна, цаьрга Ӏесалла дукха хилар бахьана долуша, дукха чӀогӀа уьш Ӏеса хилар бахьана долуш. ТӀаккха шайгахьа АллахӀан омаран муьтӀахь ца хилар бахьана долуша, цаьргара даьлла дерг хӀун дара? ХӀокху аятанга хьагойтуш дерг ду-кх иза, цара юха-юха хеттара, шайна ма-хуьллу оцу бежанан урс хьакха уьш ца гӀерташ хилар гойту цо. Цундела лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала билгал дина вайна цаьргахь хилла йолу и жахӀлал. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون». «وإذ قتلتم نفسا», аша стаг вийра, ай, шуна юкъара, бану Исраилан юкъахь болчара, церах цхьамма цхьа стаг вийра. ХӀара аята хӀокху дийцарана, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга и бежана урс хьакха алар, и ша долу, хьадолуш долу и дийцар дуй, цунна дуьххьара дӀадолуш долу дийцар ду хӀара. Делахь ша Къуръан чохь хӀара аята, оцу аятчан тӀаьхьара доьшуш делахь а, амма хӀара аята хӀокху меттахь дӀа, хӀара цун начало олу оьрсийн маттахь аьлча, начало этой истории ю иза. Ай, хӀокху меттахь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: аша стаг вийра шайна юкъара, «فادارأتم فيها», тӀаккха цул тӀаьхьа къийсаделира шу, шайна юкъахь къовсам белира шуна, хьан вийна иза аьлла. ХӀунда аьлча и вийнарг вай кхул хьалхара хьахийра вай, и стаг вийнарг, оцу стеган вешин кӀант хилла, шайн девешин даьхни шайна мелла сиха шега кхачархьама вийна хилла-кх цо. Ша и цо вийна вацахьара, шен деваша вийна вацахьара, шен валарца и дӀаваллалц цо собар динехьара, цуьнгара ирс оьцур долуш хилла цо, дуккха даьхни долу стаг хилла иза. Амма и даьхни шега и цуьнан Ӏожалла тӀеяллалц кхин собаре а ца хилла иза, цо хӀун до, доккха хилла долу къа доккху цо дегӀан. Шен деваша вуьй цо, мелла сиха шена и даьхни кхачархьама. ТӀаккха АллахӀ цул тӀаьхьа хьулдо цо иза, къайлахьо цо иза, и хьан вийна. ТӀаккха кху меттахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала цундела боху: «فقتلتم نفسا، وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها», аша стаг вийра, цул тӀаьхьа шу къовсам хилар и хьан вийна аьлла. ТӀаккха: «والله مخرج ما كنتم تكتمون». АллахӀа аша къайладаьккхина дерг хьан гучудоккхур долуш ду шуна. Иза АллахӀа билгал дийр ду шуна, боху ша лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون». АллахӀ Ӏазза ва Джалла омар дира цаьрга, оцу бежанах, аша урс хьаькхина долу бежанах, оцун цхьа дакъа, оцун тӀера цхьа дакъа, оцу вийна волу стагах тоха аьлла, цун дакъа дуй цунах, цхьаболу Ӏеламнаха, хӀинца и бежанан тӀера хӀун дакъа дара, оцу дакъа дуй и дийна вийна волу стага, цунна тӀетоха дезаш дерг муьлха, какая часть яра цо тоха езаш ерг оцу адаман аьлла. Цхьаболчара иза оцу бежанийн цӀог дара аьлла, вукхара цуьнан мотт бара иза аьлла, оцу бежанийн мотт. ТӀаккха делахь а дукхахболчара аьлларг оцу бежанийн цхьа даьӀахк хилла-кх иза, кӀеда даьӀахк хилла-кх, и даьӀахк оцу велла волу стагана тӀетоха. Ай, АллахӀа, вай кхул хьалха хьеха ма-дарра, хӀора тайп-тайпана хилла долу умматаш, царна юкъахь шай-шай шариӀаташ хилла, шай-шай законаш хилла, царна мегаш дерг хилла, кхидолуш долу умматашна ца мегаш хилла долу. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла эцу меттахь дина, царна дина доссийна хьукам дара, цара и стаг вийнарг билгал ваккхархьама, оцу велла волу стагана, вийна волу стагана оцу бежанах цхьа дакъа цунна тӀе тоха аьлла. ТӀаккха цара и бежана тӀаьххьара урс хьакха а хьаькхна, оццул беза мах цунах дӀа а белла, оцунна тӀе и, цунах цхьа дакъа тоьхча, и стаг денвелла, оцу стага аьлла-кх, иштта хьанехо вийна ша аьлла, юха ша ма-хиллара велла охьавуьйжира и стаг баха. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала: «فقلنا», хӀара и дийшира вай, тӀаккха: «ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة». Цул тӀаьхьа и шадерг шуна гина доллушехь, боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, и шадерг шуна гинчул тӀаьхьа шун дегнаш чӀагӀделира, боху АллахӀа. Шун дегнаш, субхьаналлахӀ, боккъала а ойла йича ма доккха хӀума ду иза, оццала царна мел гайна болу баланаш, царна цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна мел бина болу аьтто, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна мел хила делла долу ниӀматаш, царна бӀаьргаш хьалха дӀагайтина долу оццул дукха и билгалонаш, царна тӀехула и лам хьалайарца, и хӀорда бекъарца, хӀо меттахьа оцу бежанах цхьа дакъа тоьхира аьлла велла волу стаг денвина, юха цул тӀаьхьа цо ша вийнарг мила ву аларца. Хьо ойла волийча, субхьаналлахӀ, ма чӀогӀа жахӀил нах хилла-кх и нах аьлла ойла хуьлу-кх хьан. ХӀара хӀума шайна гинчул тӀаьхьа цхьана, цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ثم قست قلوبكم», цул тӀаьхьа шун дегнаш чӀагӀделира-кх. И шадерг гина доллушехь шун дегнаш чӀагӀделира, боху цаьрга АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «من بعد ذلك فهي كالحجارة», тӀулг санна онда дара шу и дегнаш. ТӀулг санна онда дара уьш, «أو أشد قسوة», муххале а оцу тӀулгала а чӀогӀа дара уьш. Оцу тӀулгала а чӀогӀа чӀагӀделира шу дегнаш. «وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار». Баккъалла тӀулгах ма хи а ма долу оцу тӀулга юккъехула. Оцу тӀулга юккъехула хи хьалатухуш меттигаш ма хуьлу, тата волуш ара ма долу хи тӀулгаш юккъехула. Амма шу дегнаш-м дац кӀаддала герга, боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. «وما الله بغافل عما تعملون». АллахӀ гӀопал вац шуна. ТӀаккха: «وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء». Иштта и цхьадолу тӀулгаш ду, оцу чуьра тата волуш, ара тухуш, иштта цхьадерш ду, и тӀулгаш декъало я, цу чуьра хиш арадовлуш. Делахь а АллахӀ Ӏазза ва Джалла аша лелош долчуьнгахьа гӀопал вац шуна ша, боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха кху аятангахьа, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة», алара, хӀокхо гойтуш дерг хӀун ду? И дегнаша тӀулг санна чӀагӀделлера шу хӀунда боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла? Эчиг санна чӀагӀделла хӀунда ца боху? ХӀунда аьлча тӀулга эчигал цхьаьна чӀогӀа хуьлуш ду боху Ӏеламчу наха. ТӀулга эчигал чӀогӀа хуьлуш бу, хӀунда эчиг-м ахь лалийча, иза даша-даши дӀадолу. Амма тӀулга ахь и мел чӀогӀа цӀертӀахь и багийчи, иза эккхахь оьккхур бу иза, цунах кегий тӀулгаш хир ду, цунах довлахь делахь и лелар бац. Цундела уггар кхин чӀогӀа хила йиш йоцун дела, тӀулгаш санна чӀагӀделлера шу дегнаш, боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Амма бусулба стаг дог муха хила дезаш ду? Цунна АллахӀан аяташ хезча, АллахӀан билгалонаш гича, цунна дог кӀаддала дезаш ду, цунна дог даша дезаш ду. Цундела лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдоккху иза, церан дегнаш муха чӀагӀделлера. Иштта, «ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة», алара АллахӀ Ӏазза ва Джалла, иза оцо гойтург хӀун ду аьлча, и тӀулгаш санна уьш чӀагӀдалар бохуш дерг дуй цунаха. Бусулба стага, вай кхул хьалха ма-аллара, иза АллахӀ хезча цунна дог кӀадлуш дацахьа, шайн догга тӀулгах тардан мегар ду хьуна цо. Догга, цхьа хӀума хаа деза вайн, догга чӀогӀа а хуьлу, догга чӀагӀделла а хуьлу. Дог чӀогӀа хилара, чӀогӀа бохург ду, ахь муьлхха а хало ловзуша чӀогӀа хилара, иза дика лоруш хӀума ду иза. Амма и дог чӀагӀдалара, иза мегаш хӀума дац, иза нийса хӀума дац иза. Ай, дог чӀагӀдалар маца хуьлуш ду? Ахь АллахӀ, хьуна АллахӀ хьахош хезча, хьан дог кӀадлуш дацахьа, хьан дог чӀагӀделла лоруш ду. Амма бусулба стага шайна тӀебогӀуш болу бала я халонаша, и шадерг и ловзуш валахьа, цунна дог чӀогӀа далахьа, иза бусулба стагигахьа товша сифат ду иза. Цундела дегнаш чӀогӀа хилар, иза лартӀахь хӀума ду, амма дегнаш чӀагӀдалара, АллахӀ хьахаварха, иза лартӀахь хӀума дац бусулба стагигахь. «وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله». Ай, оцу тӀулгашах цхьадерш ду хьуна, боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, «يتفجر منه الأنهار», шайн чуьра тата волуш арадовлуш, цхьадолу тӀулгаш ду хьуна декъалой, оцу чуьра хи арадовлуш, иштта цхьадолу тӀулгаш ду хьуна, «يهبط من خشية الله», АллахӀах кхерар бахьана долуш охьаэгаш. Ай, даккхий лаьмнаш тӀера гина-кх вайн тӀулгаш охьаэга-кх, иза хӀун ду, и шадерг и тӀулгаш АллахӀах кхерар бахьана долуш ду. Бах тахана, масалан, хийлаза гина-кх вайна тӀулгаш охьаэга. Цхьаболчарна моьтту иза, масалан, латта дегийнера аьлла вахьа доьжна ду иза, я кхидолу бахьанаш. Ӏелимаш наха хӀун боху? МуджахӀида боху, МуджахӀида табиӀинашах хилла волу воккха муфассир хилла. МуджахӀида боху: «ما تردى حجر من رأس الجبل ولا تفجر نهر من حجر ولا خرج منه ماء إلا من خشية الله», тӀаккха, «نزل بذلك القرآن». ТӀулг, хӀоцунаха лам буьххьера тӀулг вахьа ма ца бужу, я оцу тӀулг юккъера хи ара ма ца долу, я и шадерг, масалан, и лаьмнаш тӀера тӀулгаш вахьа эгча, и шадерг а иза АллахӀах кхерабелла, и лам АллахӀах кхерабелла, оцу тӀера тӀулгаш вахьа эгар хилла а бен боху. Ай, хӀинца вайн и тӀулг гинехь, лам тӀера вахьа боьжна тӀулг гина-кх вайна, я тӀулгаш гина-кх вайна, вайна хаа деза иза, тахана цхьаболчу керста нахана цуьнца ийман дуьллур дац, делахь бусулба стаг ийман диллина хила везаш ву, и вахьа боьжна болу оцу лам тӀера вахьа эгна долу тӀулгаш, и лам АллахӀах кхерабалар бахьана долуш вахьа эгна дуй хаа деза цунна и тӀулгаш. Иза АллахӀан аятех вайна ойла яйтар хӀума ду иза. Цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون». Шу сатуьйсуш ду ткъа, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шу сатуьйсуш ду ткъа, «أن يؤمنوا لكم», шуьца ийман дилларна оцу керста наха, «وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله», церах цхьаберш ма бара АллахӀан къамел хезна. ХӀокху аятангахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчанега боху, иштта бусулба нахега боху цуьнан сахьабашка: шу сатуьйсуш ду, ай Делан элчан волу заман чохь хилла болу жуьгтий, цара жуьгтиша, вукху кхиболу насараша, цара ийман дилларе сатуьйсуш ду шу, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цара муха дуьллур ду ийман, церах цхьаболу нах ма бара, шен билггал АллахӀан къамел хезнарш ма бара цара, боху. Ай АллахӀа доссийна долу Таврат чохь хилларг хезнарш ма бара уьш, билггал и Таврат дешнарш ма бара, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀетте а хӀун дира цара? И Таврат шайн доьссинчул тӀаьхьа, шайн юкъахь и лелаш долчу хенахь, «ثم يحرفونه», цул тӀаьхьа и АллахӀан дош хийцира цара, цуьнан маьӀна галдаьккхира цара. Масалан, Таврат чохь Делан элчан сифаташ ду. Царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла жуьгташна Мусага, Ӏалайхиссалам, доссийна хиллакх, тӀаьхьара заман чохь Мухьаммад бохуш элча вогӀур волуш хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цуьнан куц дуьйцуш, цуьнан ша долу куц муха хир ду дийцина цаьрга. Хьатта цхьаболу ийман диллина хилла болу оцу Бану Исраилах Делан элчан заман чохь хилла болу, цара аьлла-кх, шайна Делан элча шайн берашалла, шайн бераш санна дика вовзар тхуна, цул а дика вовзар тхуна аьлла-кх цара. Дала Къуръан чохь боху иза, царна шайн доьзалла а дика вовзар Делан элча боху цара. Шайн сифаташ царна хууш хилла и элча вуй боккъала а волуш волу. Делахь а и шех ца хилар бахьана долуш, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏарбоша хилар бахьана долуш, цара хьулдина и сифаташ. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху, цара и сифа Къуръан, Таврат чохь хилла долу и аяташ уьш хийцира цара боху. Иштта, масалан, Таврат чохь Дала билггал царна доссийна хилла долу хьукам дара, иза зина дина хилла болу зуда, стаг, масалан, уьш марехь хилла, зуда ялийна хиллехь, царна тӀулгаш тухуш хилар. Иза Таврат чохь хилла иза. Иза хьулдинера цара. Иза шайн дагахь хьулдан гӀоьртинера, делахь а Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза гучудаьккхира цара и хьулдина дуй. ТӀаккха хӀокху аятангахь цундела боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, оцу ахӀлул китабо, къаьсттина оцу жуьгташа, цара ийман дилларе сатуьйсуш ду шу ткъа, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цара муха дуьллур ду ийман, шайн билггал, шайн хьалха вахьа доьссина Таврат долчу хенахь, оцу Таврат чохь дерг цара хийцина хилча, цуьнан маьӀнаш галдаьккхина хилча, цара муха дуьллур ду цуьнца ийман, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха цундела вайна ма хаъара, цхьа кӀеззиг берш бен ца хилла церах ийман диллина. ХӀокху аятахь иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдоккху вайна оцу церан хьал муха ду, оцу жуьгташа хьал муха ду. Тахана церан хьал вайна гуш а ду. Муса-пайхамар волу заман чохь дуьйна хьадогӀуш ду церан хьал, и дегнаш церан тӀулгаш санна чӀагӀделла долуша, царна бен баш дац хьуна шаьш хӀаллаквеш верг, шаьш вуьйш верг мила ву. Цу хенахь Бану Исраил, Муса волу заман чохь, цул тӀаьхьа хилла йолу заман чохь пайхамарш цхьаьна байина цара. Пайхамарш цхьаьна бойуш хилла цара, тӀаккха цул тӀаьхьа денахь пайхамарш байа а бойий, сарахь хӀумма ца хилла санна шайн базар дӀахӀиттош хилла болу. Тахана вайна гуш долу хьал, масалан, жуьгташа Палестинехь бусулба нах байар, зударий, бераш къеста ца беш, дӀашардеш ду-кх цара и ша долу латта. И шадерг хӀун ду? И цу хенахь дуьйна хьадогӀуш хӀума ду и цаьргара. То есть Бану Исраил вай аьлча, и бохург дац ца хӀинца ша мел болу жуьгтий бен эцу юкъара бац аьлла. Жуьгтий, тахана болуш болу жуьгтий, оцу Бану Исраилах цхьа дакъа ду иза. Амма оцу Бану Исраилах лартӀахь ийман чу баьхкина нах ма хилла, лартӀахь ийман чу баьхкина умматаш хилла. ТӀаккха хӀокху аяташкахь вайна ойларна, я Ӏамал ярна, вайна билгал долуш дерг хӀун ду? Иза бусулба стеган деган терза эр ду-кх вай, цуьнан терза дуй, АллахӀах кхерар цуьнгахь мел ду гойтуш дерг боху ду-кх иза. Муьлххачу хӀуманна терза хуьлу-кх, дика а, вонна а шен терза хуьлу. Иштта бусулба стеган а шен терза ду. И хӀун терза ду хьуна аьлча, цуьнан дог мел чӀогӀа АллахӀах кхоьруш ду я дац, мел чӀогӀа кӀадделла ду я дац гойтуш дерг иза хӀун ду хьуна аьлча, хьой АллахӀан Ӏибадат даргахь хьой висар. Бусулба стага, шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис олу, хьуна хьо мунафикъ нахах ву я вац хаа лаьаш валахьа, хаа лууш валахьа, хьо хьайн хьоле хьажалахьани, хьо АллахӀ, хьо хьой висча АллахӀца хьо Ӏибадат деш ву цунна я вац аьлла. Ай, бусулба стага цхьаннан ша гуш воцчу хенахьа, шен чохь хуьлийла иза, я цхьаннан ца гучу хьолехь иза АллахӀан Ӏибадат деш валахьа, иза билгало ю хьуна цуьнан даг чохьа баккъал ийман хилар. ХӀунда аьлча мунафикъ наха, церан я мунафикъ нехан сифат долуш болу наха, цара еш йолу Ӏамал муха хуьлу шу, нахана гайтархьама хуьлу иза, делахь а АллахӀ дуьхьа ца хуьлу иза. Амма ша висина волу стага цхьаннан гуш воцуш волу, и Ӏамал еш валахьа, иза АллахӀан дуьхьа бен цо еш ца хилар билгало ю иза. ТӀаккха цундела бусулба стаг муххале а гуттар сутара хила везаш ву иза, гуттар сутара хила везаш ву иза, мелла а шен АллахӀца къаьстина йолуш йолу Ӏамал сов яккха хьажа везаш ву иза, оцу дегнаш чӀагӀдаларх, шайн дог чӀагӀ ца далийтархьама. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аяташкахь вайна билгал до, вай дегнаш тӀаккха юха Ӏамал ярца кӀаддан дезаш хилар вай. АллахӀан Ӏамал ярца бен дегнаш кӀадлуш дац, АллахӀан дош дешарца бен ма дегнаш кӀадлуш дац. ХӀунда аьлча хӀокху меттехь АллахӀ Ӏазза ва Жалла: «ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة», боху. Цул тӀаьхьа ша долу АллахӀан билгалонаш, аяташ шуна гинчул тӀаьхьа шу дегнаш чӀагӀделира ма боху цаьрга, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Уьш чӀагӀдалар бахьана хӀун дара тӀаккха юха, шайн Дала омар динарг цхьа нуьцкъалх бен ма тӀелоцуш бацара-кх уьш. Масалан, Товрат царна доссийначу хенахь Дала, и Товрат къобалде аьлча, царна тӀехула Жабраил маликас и тӀур лам хьала а йиъна, хӀара лам хӀинца тӀетухур бу шуна, шу оцу меттехь чӀаьптина дӀадогӀур ду шуна, аша и Товрат къобалдой аьлча бен къобал ца дина-кх цара. Иза, масалан, хӀокху бежанан урс хьакха аьлча, оццала шайга и урс хьакха аьлчхьана, урс хьаькхчхьана бовш болу, юха цул тӀаьхьа юха-юха и хоьттуш шайн дагахь, и шайн ма хуьлу урс ца хьакхаьчча оцу бежанна, оццал хала тӀелоцуш хилла цара, цундела церан дегнаш чӀагӀделла хилла уьш, АллахӀан Ӏамал ярна гена уьш хилан дера. ХӀокху аяташкахьа вайна тӀаккха билгал долуш дерг хӀун ду, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай Дала вайна омар дина долу хӀума дуй шарӀангахь. Оцунна ойла а ца еш, иза тӀелаца дезаш хилар, къобалдан дезаш хилар, цуьнца Ӏамал ян езаш хилар. Цундела нагахь санна вай дукха хеттарш дан дуьйллой, масалан, хьуна Дала хьоьга хӀара боху аьлла хьуна билггал аят хьахийча, я Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хьахийча, хьо и къобал динчхьана, цуьнца Ӏамал йинчхьана волуш ву. Амма хьо юха-юха и хӀумаш хетта волахь, а иштта муха ду, важа муха ду, кхин муха ду бохуша, хьо хьан гӀуллакх доцург хетта волавелча, оцо гойтуш дерг хӀун ду? Хьо и бакъдерг, я хьуна Дала а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, омар динарг, и къобалдан гӀерташ вац хьо. Хьайна ма хуьлу оцу хӀуманах вада гӀерташ хилар гойту цо, хӀокху меттехь и Бану Исраилса цара динарг ма-хиллара иза. ТӀаккха иштта вайна хаа деза тӀаккха юха уггар чӀогӀа дерг хӀун ду? АллахӀ Ӏазза ва Жалла ницкъ кхочуш ву вай дегнаш чохь дерг хьагучудаккха. АллахӀ Ӏазза ва Жалла, АллахӀана цхьа а хало хуьлуш яц вай дегнаш чохь дерг гучудаккха. Тахана хьо цхьаъ хьулдеш валахьа, АллахӀан Ӏеса хилар хуьлийла иза, я, масалан, я цхьа мунепакъал хуьлийла хьан даг чохь, я, масалан, кхин йолу хьагӀ, сакхталш хуьлийла АллахӀан дезаш долу цунна далахьа, АллахӀ ницкъ кхочуш вуй хаа деза хьуна, муьлххачу хенахь и хьан гучудаккха ницкъ кхочуш вуй хаа деза хьуна. Иза АллахӀ гучудаккха мегий хаа деза хьуна, цундела бусулба стага ойла еш хила веза, сан даг чохь дерг боккъала цӀена АллахӀ дуьхьа дуй те ас лелош дерг аьлла, сан даг чохь цхьа АллахӀан ца дезаш долу сакхталш-м дац те аьлла, ойла еш хила веза. Цундела лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала и вай дегнаш чӀагӀ ца дархьама, чӀагӀ ца дайтархьама, лекха сийлахь волчу АллахӀига вай АллахӀан муьтӀахь хила дезаш ду, АллахӀан Ӏамал еш хила дезаш ду, АллахӀига доӀа деш хила дезаш ду вай: «Я АллахӀ, тхан дегнаш кӀадде ахь, я АллахӀ, тхан дегнаш чӀагӀ ма де ахь, хьо хьахвеча, тхан дегнаш кӀад ца даларх ларде ахь тхо», бохуша. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Баккъала хуийла-кх бусулба нахана АллахӀ хьахаварций бен дегнашна синтем боций. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.